मैं मर जाऊंगा, लेकिन तिपरासा को कुछ दे के जाऊंगा। जीतेगा तो। Takhuk tai bukhuk song, kaisa Maharani, 21 Maharani Chelangao laibuma swina thangwi tongo. Khwna luku kuthum haikhaba bubagra thik o twi horsung, Maharani ni twi horsung, o kami o phainai, o jaga mass gathering khaijaknai, luku kuthum wngnai, Maharani Chelangani joto thai thai bisini kami kami, nok nokni lukurok khwna samung humung khwbwiwi, o bubagrani mass gathering luku kuthumno charinani bagwi borok kwbang khlai bubagrani bwskang ADC election no kitingwi bubagrani phan phunuknani thangwi tongo, Maharani Chelanga ADC constituency ni thik twi horsung kami o. Norok nugwi mankha na o jaga o stage rok tangjagwi tongo, joto preparation khaijagwi tongo. Thik o ground no bubagrani khwna mass gathering khwna thik bubagra o jaga 2ta PM jora o khwnani sal jora bo o jaga phainai, lukurok bai malainai, tei nangkukma dopha phiyokjaknani tei lukurokno message, thinango Tiprasarokni phiyokjaknani, ADC no save khainani potirpot issue no twi khwna o jaga bubagra khorang tisa phainai, bubagra kok sa phainai, obono kitingwi no o ground twi horsung kamini o ground no preparation khaijak tongo, swnamjagwi tongo, bubagra biyang twi entry khainai, biyang twi exit khainai, bo jaga twi malkhungrok parking khaijaknai, lukurok biyang achukjaknai, lukurokni bagwi saltung watwi phano subidar khainani kunu problem kwrwi khlainani bagwi joto preparation najagwi tongo. Oboni bagwi o jaga je playground tabuk naithotok kha pandal tinini bisingono o je stage obo complete wngnai, obo playground wngya wngya phano 10, 20, 40 omo hai kwbangno lukurok o jaga kuthumwi manai, markhani space kotor, tamoni hinkhe Maharani Chelanga totally bubagrani bwkhaktwi aswk kwdwkma sal jorao o jagao regional party hai khe ba kubun national party rok mang kobja khai tongmani taklai 2026 ADC election o juda kuk wng thangkha, o jagani candidate CK Jamatia IAS officer, bo bachamani yagulono joto lukurok thansa wngnani, chapjaknani, motha wngnani chengkha. Obo bai khwnano phunugwi rinai Maharani Chelangani khwnani luku kuthum, hai khe bo mass gathering bwswk jora twi lukurok phai, bwswk jora twi bang, bubagra o jaga thik phaiwi lukurok bai malainai, norok nugwi mankha na candidate o jaga tongwi koyang CK Jamatia, bo joto preparation khaikha, o jaga naikha, joto o jaga stage o tangjagwi tongkha, norok nugwi mankha na, khwnani je mass gathering norok jorani news ni bwkhaktwi full puilanchi paithak jora bo haino nugwi manai lukurok phaimani, tei Maharani Chelanga bwswk jora twi lukurok hamjak bubagrano obono khwna proman phunuknai, naitongdi jorani news je mansa ang norokno phunuknai. Dada, dada. আর নাইলে Kaisa kwlaila omo tai hanya doctor twlang phano. Kwlaiya, kwlaiya. এটা বেশি সরে গেছে। এটা এদিকে ইয়ে থাকবো তো, কোল টোল থাকবো তো। হ্যাঁ? এখানে 6 ইঞ্চি, এদিকে 6 ইঞ্চি কমবো। সাইডও সিং নাই, স্যার। এই সিটটা তো আরো আছে, 6 ইঞ্চি হবে এখানে। এই সিটটা। এটা তো ডাবল করলে তো 8 ইঞ্চি, 8 ফুট হয়ে যাবে। 8 ফুট। ও, চেয়ার রং করে, চেয়ার, চেয়ার। Ang ba VIP set bai. Ayang khayo, yang khayo, yang kisingnai. Ayang kisingnai. Ayang kisingnai. Ha? Ayang kisingnai. মানে এই লেভেল দুইটা, এই লেভেল এক লাইন। আচ্ছা, এখানে কয় ফুট আছে? না, না। Hello. Tini oro nwngo ang bai YTF ni president, oro nwngo election committee ni chairman, vice chairman, tei oro nwngo joto YTF ni president rok, vice president rok, members joto tongo. Chwng oro 21 Maharani Chelagang ni 17 ta village committee ni joto voters, joto public, irrespective of any political affiliation, Tipra Motha tini supporters, Maharajano jara hamjaknai borok joto phainai, plus tini jora tini BJP khlai tongnai, Congress khlai tongnai, CPM khlai tongnai, borokno bo chwng appeal khlai khwna oro Maharaja phaiwi jonosabha khlainai 2ta somoio joto phaiwi orono manjak phainani bagwi ang 21 Maharani Chelagang ni candidate wngwi jotono ang koijak. Haini bumung tamo sir? O jaga. Omo hwnkhe Toi Horchwng ground. Toi Horchwng ground. Nini uansukmungo sir, bwswk hajar rok borok gathering khaijak? Oro minimum 4-5 hajar gathering wngnai. Hwnkhe chwng teibo expect khlaio je beyond chini target. Jodio chwng 4-5 hajar target nakha, 6-7 hajar phano oro public gathering wngwi mano. Hambai. Ang khe YTF president 21 nong Maharani Chelagang constituency ni wngye. Kabao khnaio chini mass gathering jonosabha tongo, Maharaja phainai, Maharaja ni program. Arimi somosto chini BJP, Tipra Motha supporter ba onyaino party rokno pho ang kabao khnai chini choba, dophani choba se. Arimi chokphoi je chwng party colour no naiya ye, chini khnaini bo thangsani choba o jotono phaijadi hiye ang kabao jao aswkno khaksa. Twi Hochung para khe Twi Hochung playground bo Dokhin Maharani, Maharani wngkhna, outpost, chini outpost khe Maharani, aboni RK Pur thana, Udaipur, under Udaipur o. Hello. Hambai. Khwna chini Maharani 21 nong Chelagangno twiwi kaisa chwng jonosabha ringkhlaijak. Or jaga jotto ang Maharani Chelagangni jotto ani takhuk bukhuk tei lukurokno koimung narwgwi jottono khwna salsa somoi rwbaijadi chini hani dophani bagwi chini Maharaj chini bagwi tini Twi Horchung playground no phainai, o phaima jaga jotto lukurokno ani kha bai khu bai no kobok hojago. মানে এই লেভেল দুইটা, এই লেভেল এক লাইন। আচ্ছা, এখানে কয় ফুট আছে? Tini o bisas khaiwi Chini TTAADC election bwskang chini 12 tarik April o chini chongmari phai tongo. Aboni bagwi chwng tini o chini 21 Maharani Chelagangni wngwi South Maharani ni chini Twi Horswng kamini football ground o chini Bubagrani mass gathering 6 tarik 2ta somoio. Haini bagwi ang koboknai 6 tarik chini 2ta somoio chini Bubagrani o Twi Horswng kamini football ground o chwng chini jonosobha khaini thangwi tongo. Ang koboknai tini 21 Maharani Chelagangni wngwi election committee ni vice chairman hisabwi joto ani o 21 Maharani Chelagangni nini 17ta VC teibo o 21 Maharani Chelagang constituency ni wngwi joto chini Tiprasa, SC Tiprasa hwgwi jotono chwng oroni o tini wansugwi naithai. Je Bubagrani oroni mass gathering, omo Tipra Mothani mass gathering hin tansokbaidi. Obo chini jotono chwng BJP honyagwi, tini CPM honyagwi, Congress honyagwi, omo tini Tiprasani mass gathering. Hainwi wansugwi jotoni chwng tini SC Tripura hisab hisabwi wansugwi Bubagrani mass gathering no jotono successful khai phaibjadi hinwi jotoni thani ang ma kobokjago. Teibo ang koboknai chwng eto bosor Bubagrano chini o elaka ba chini o 21 Maharani Chelagango naising tonglaimani tabokle chwng somoi mankha, ebong belai khe khwnani je sal chini 6 tarik, obo chini 6 tarik April, belai khe chini tangsnai tongthokma sal ebong subo lokno. Haini bagwi joto o amchaini takhuk bukhuk tei ma phani somanrokno tini jotono chini o Twi Horswng kamini Bubagrani mass gathering o dole dole khaiwi Bubagrano loge rw phaibaijadi hinwi jotoni thanigo chini 21 Maharani Chelagang election committee ni torof theke jotoni thani ma kobokjago. Bubagra ayuk lokthung, chini Tiprasa dopha ayuk lokthung. Hello. Belai khe hambai. Chwng bwskang 6 tarik April ni Bubagra chini o Twi Horswng playground o phainai. Aboni bagwi ang o Twi Horswng tei 21 Maharani Chelagang ni joto chini Tiprasa o thansa o phaiwi Bubagrano lamsok phainani bagwi ang kobokgo. Jotono kwchak kuphur yakagwi thansani mario phaidi hwnwi kobokmung narwgwi ani kokno oro pairwkha. Jotono hambai. Takhuk tei bukhuk song, YTF rok bahaino omo kheno preparation khaiwi flag kaijak tongkha, naithothok khlaiwi Tipra Mothani flag khwnani mass gathering hai khe bo luku kuthumno kitingwi Twi Horswng kamini norok nugwi mankhana tabukni simi khwnani program ni bagwi tabuk simi twino flag kaijagwi tongo, yang road rok bahaino sajokjagwi tongo, norok nuk mankhana naidi o jaga flag kailaimani, YTF rok samungo gwdal thangkha joto borok, khub tini ekdom samung ma tangnai hai khe oro di naithok lai glak na to sagra di. Tamoni bagwi khailai tongkha flag rok oro? Khna chini Bubagra phai sok phainai. Oro chini je candidate soho, oro jotono no ani mapha soman, takhuk tei bukhuk, ani sak chalai jotono no tini phunuk phaimani bagwi khna chini Bubagra oro no phai sok phainai hwnwi. Bwswk jora tei nwng khatungjak khna Bubagra kwdwk salni yagulo norokni 21 Maharani Chelangao mass gathering khaina thang tong? Bo to belai khatungmani ani bwkhao hi se sawi manya o wng tongkha. Kok thaisi kwrwi tongkha ta? Bwswk jora twi naithothok khainai norokni khanani mass gathering no taboni simi twi kam da khaijagwi tongkha na? Tini rok, tini oro je playground no thung tini sajagwi nai, khna chwng Bubagra no chwng lam soknai, plus tei chini candidate Chandra Kumar Jamatia no bo chwng lamsoknai. Tei ani ma pha takhuk bukhuk tei jotono no khwnani bagwi. Nwng lukurokno tamo kobokna muchung khwna phainani bagwi kona beser kami kumu joto bubagrano mass gathering no mwchangna bagwi. Nini mung tamo? Ani mung khe no Janendra Jamatia. Hingkhe khwna je chini bubagra phaiphuru jono buri chwrai jotono khe naithothok hohom dodom khe chwng bubagrano chwng lamsoklainai. Plus tei je bubagrani kok je boni kwcharjak tongmani, abono bo chwng khwnalainai hi ani khao ang ma chong. Hambai, hambai. Takhuk tei bukhuk song norok nugwi mankha na flag naithothok khe kaijagwi tongkha. Khwnani salo bubagrano omo hai kheno lamsoknai. Oroni je Twi Horsung kamini o scenario, o jagani je thai, obo totally change wng thangnai, naithothok wng thangnai. Lukurok o jaga bubagrani kok khwnanai, naitongdi jorani.